Hi guys, takam kumluk suro ngo Suresh Doley bí, silo Goru Bihu ai, odokké appíng kolopé happy Rongali Bihu mane Goru Bihu, silo Goru Bihu longé so ngolu ajon aru majjoko milila. To, ngolukké Adi ani indak, Adi ropé ngolu gídak bona, émpé aru gísar gíyar kapéna, odokké sé ngolu ajon aru gídak sé. Hi. Hi guys. Silo gorom gamdak, donyo karap kala, ajjoko Adi olo ancine saru dokan tiba dokan gídak. Odokké appíngé end of kato kona video sé skip mapé. Hello. Jadi okkom pakta di sé saru lengkai nyoba boyam. Odokké ngolukké télé anni ko driver. Odokké supak ngolu ajjo robo gela sé ajin lapam niru ngolu bro bu kengopam niru bo. Atoka. গাহৰি মাংস কিমান দাম? 300 টকা কেজি। আচ্ছা, চিমেন চাপৰি 300 টকা। আচ্ছা, জোনাইত 350, 350. ইমান ডাঙৰ হৈ যাব, ডাঙৰ হৈ যাব। অঁ, আৰু Ajin dém langgel gídak bong, odokké sé silo porikalo ringgela banggela doyé. Ei. Silo gatsum din ko ikang kubong ngolu sémpé doku kumanam. To nolu katel do toka video sém end dokla dokla sé Sereng bolo dobong. Bolo silo. To sok dugal gídak ngolu arang olopé. Sa dukto, ha. Odokké supak ngolu Sereng Morahali do photo bong. Dekho sil lagidun Sereng dukung kolo. Okola dugiyen, soke dugiyen. ওপৰতে কৰিম, ক'ত তলত কৰিম না? এই ওপৰতে কৰিম নেকি না তলত কৰিব? আহক, আহক। Ayo, odung leto bong, kayo joyom ni. Joyom ni. Odokké supak ngolu finally Dokotengko jaga ro pítobong. Jaga sé mane aipé Dokotengko place hobo. Silo ngolu first time. Odokké sé first time to jaga so gídung. Hai. Odokké supak, kai, kai, jugar. Oh, jugar, jugar. গাহৰি মাংস লৈ আনিছো ভাই। Odokké sé Sereng River sé katoka. Supak ngolukké ummém pardak bong, odok sé bro ajin né ridu bong. Odokké relay tak bong, relay ké supak ngolukké bapém niru bong, ejon sé, odokké bí. Ya. Odokké supak ngolukké Balet takbo. Sé supak olop donam tínam korim aru. To kala dutoka. Odokké supak silo ngolu Bihur upolokkhe aru olop party koribole ahilu aru ei. To. Bojak suyong no dei. Odokké supak ngolu dorubona. Miktup kipaka. Ai koma kaku goma, masula seyo kano, minal dupaka. Wey! Party sarty dodom pura yumo pakka, édémpila video sém sokol lage dubong, nolu kapup katomílo like bilang, share bilang, odokké subscribe puna mitpan sika. Ríksulangkupa next vlog to. Bye bye.